Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat pagi, selamat siang. Senang berjumpa Anda kembali. Mudah-mudahan Anda selalu dalam keadaan sehat walafiat ya. Dan sekarang kita akan melanjutkan pelajaran bahasa Jerman kita. Kita sudah menginjak ke Abschnitt 3 Teil 64 ya. Seperti biasa saya selalu menjelaskan begitu seperti ini untuk agar mereka yang baru pertama kali berkunjung ke channel ini bisa mengetahui apa maksud dari informasi ini, yaitu Abschnitt 3 Teil 64 ya. Seperti biasa maksudnya adalah video keempat di bab ketiga ini, dan secara keseluruhan kita sudah sampai ke video nomor 16 ya. Dan kita akan membahas mengenai die Zeit ya. Die Zeit itu artinya waktu. Dalam arti kita akan belajar mengenai bagaimana menyebut waktu ya. Waktu berapa jam, jam berapa dan sebagainya. Jadi ini juga penting untuk menyebut waktu karena kita selalu terkait ya, terikat dengan waktu, baik itu kita akan bertemu dengan seseorang ya, atau membuat janji dan sebagainya ya. Jadi sangat penting, dan ini juga sangat menarik ya, agar kita bisa luas dan bisa membicarakan apapun yang kita ingin bicarakan dalam bahasa Jerman ya. Jadi untuk waktu juga sangat penting, dan kebetulan orang Jerman adalah sangat tepat waktu ya. Mereka kalau berjanji jam 9, tentu mereka akan datang jam 9 ya, tidak ada istilah jam karet ya seperti di kita. Mungkin kalau kita mengatakan jam 9 itu berarti bisa jam 10, bisa jam 11 dan sebagainya ya. Di kebanyakan orang ya. Tapi dalam organisasi tertentu tentunya mereka juga berpegang teguh pada waktu yang tepat ya. Deutsch für euch, lernt ihr hier Deutsch kostenlos ya. Dan saya mengucapkan herzlich willkommen, selamat datang ya, dan semoga Anda menikmati, viel Spaß beim Deutsch lernen, semoga Anda bisa menikmati pelajaran bahasa Jerman ini ya. Oke, kita akan mulai pelajaran ini di Zeit ya. Saya akan membacakan sebuah teks kecil ya, seperti yang tertulis di layar ya. Anda juga bisa ikut menyimak ya. Ein Tag hat 24 Stunden. Ja. Eine Stunde hat 60 Minuten und eine Minute hat 60 Sekunden. Ja. 60 Sekunden. Ja. Ein Tag, satu hari, memiliki 24 jam. Ya. Ein Tag hat 24 Stunden. Ya. Jadi hat ini lagi-lagi adalah konjugasi dari kata haben yang berarti memiliki. Karena di sini ada ein Tag ya, satu hari memiliki 24 jam ya, 24 Stunden ya. Jadi kemarin kita belajar mengenai angka-angka, dan saya harap Anda juga sudah bisa menyebut angka seperti ini dengan cepat tanpa harus terlalu lama berpikir. Jadi ein Tag hat 24 Stunden, dan selanjutnya eine Stunde, satu jam, hat 60 Minuten ya. Satu jam memiliki 60 menit. Ya. Eine Stunde hat 60 Minuten und eine Minute, dan satu menit, und eine Minute hat 60 Sekunden. Ya. Jadi, ein Tag hat 24 Stunden, eine Stunde hat 60 Minuten und eine Stunde hat 60 Sekunden. Ya. Mudah-mudahan ini tidak terlalu sulit ya untuk dipahami, karena kata kerja yang kita pakai adalah kata kerja yang sudah pernah kita bahas ya, dan tentu saja kita sudah sering mengulang-ulang ya. Mudah-mudahan ini bisa Anda ingat selalu ya. Kemudian selanjutnya, ich habe eine Uhr ya. Jetzt ist es 8 Uhr ya. Der Unterricht beginnt um 9 Uhr. Ich habe noch eine Stunde Zeit. Der Unterricht dauert 3 Stunden und der Unterricht dauert 3 Stunden von 9 bis 12 Uhr. Von 2 bis 3 Uhr kommt dann mein Freund. Ja. Jadi kita bahas satu demi satu. Ich habe eine Uhr. Ya.
saya punya jam. Ya, dalam hal ini ada jam tangan, eine Uhr di tangan, atau eine Uhr 1 jam ada di dinding ya, atau jam dinding bisa juga ya. Ich habe eine Uhr, saya memiliki sebuah jam. Entahkan itu jam tangan ataukah jam dinding ya. Jetzt ist es 8 Uhr ya. Sekarang adalah jam 8 ya. Jadi ini juga 8 menunjukkan jam ya, juga kita akan mengatakan Uhr di belakang ya. Jetzt ist es ya. Jetzt ini adalah keterangan, ist ini adalah predikat ya. Bisa yang kita sebut dengan sein di sini. Ada nanti kata kerja juga bisa. Es ini adalah sebagai kata ganti sesuatu ya. Jadi tidak boleh tidak ada es di sini, karena tanpa es ini maka akan kedengaran pincang kalimat itu ya. Es ini adalah sebagai subjek ya. Jadi ini adalah kata ganti sesuatu, katakanlah sesuatu ya. Kalau kita mau membuat dia depan juga bisa. Es ist jetzt 8 Uhr ya, seperti itu ya. Seperti kemarin bagan yang pernah saya di bab sebelumnya, saya juga menunjukkan sebuah bagan ya, dan itu sangat berguna untuk mendeteksi di mana penempatan sebuah kata. Terutama kalau Anda harus ingat bagaimana kata kerja itu harus selalu menempati posisi kedua ya. Ini adalah posisi kedua, jetzt-nya di depan ya, keterangan ya, dan subjeknya ditempatkan setelah subjek ini, setelah predikat ya. Jadi jetzt ist es 8 Uhr, sekarang sudah jam 8, atau kita bisa balik juga, es ist jetzt 8 Uhr, bisa juga ya. Sekarang sudah jam 8. Jadi untuk menunjukkan jam, kita bisa mengatakan es ist jetzt 8 Uhr, jam 8, es ist jetzt 9 Uhr, jam 9, es ist jetzt 10 Uhr, ya. Itu bagaimana mengungkapkan sebuah kalimat dengan menggunakan Uhr sebagai menunjukkan keterangan waktu ya. Kemudian selanjutnya der Unterricht beginnt um 9 Uhr ya. Der Unterricht beginnt um 9 Uhr. Pelajaran, der Unterricht, pelajaran beginnt um 9 Uhr. Mulai pukul 9 ya. Pelajaran itu mulai pukul 9. Der Unterricht beginnt um 9 Uhr. Ich habe noch eine Stunde Zeit. Ich habe noch eine Stunde Zeit. Saya memiliki masih 1 jam waktu. Itu terjemahan yang sangat kaku. Maka kita bisa membuat kalimat menjadi lebih luas, menjadi saya masih memiliki 1 jam waktu. Dalam hal ini kita untuk menunjukkan durasi sesuatu ya, kita harus menggunakan Stunde ya untuk menunjukkan waktu ya. Jadi tidak lagi kita mengatakan saya masih ich habe eine Uhr Zeit, tidak bisa ya. Uhr ini menunjukkan adalah waktu ya, waktu ya. Tetapi kita Stunde kalau diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, Uhr dan Stunde itu adalah sama ya. Tetapi dalam hal ini kita harus memahami apakah itu yang dimaksud itu adalah durasi sesuatu ya. Misalnya sekarang kalau di sini ich habe noch eine Stunde Zeit ya. Itu berarti saya masih punya 1 jam waktu ya. Jadi mungkin kalau kita masih punya 2 jam, kita mengatakan 2 Stunden ya. 2 Stunden ada 2 kemudian jamaknya harus ada N di belakang di Stunde di sini ya. Jadi eine Stunde, 2 Stunden Zeit. Kalau kita membuat kalimat yang lain, 3 Stunden Zeit, 3 jam waktu ya. Jadi kita harus menambahkan kata Zeit di sini. Zeit ini adalah waktu seperti di atas ini ya. Jadi ini adalah penting karena ini adalah sebagai pelengkap juga ya. Sebenarnya untuk melengkapkan apakah yang dimaksud dengan eine Stunde itu adalah waktu ya. Ich habe noch eine Stunde Zeit. Ya. Der Unterricht dauert 3 Stunden. Ja. Von 9 bis 12 Uhr. Ja.
Der Unterricht, ya, pelajaran itu berlangsung, ya, berlangsung 3 jam, 3 Stunden. Di sini ada eine Stunde, maka harus tunggal, plural, singular di sini. Kemudian kalau di sini ada 3 Stunden. Ya. Der Unterricht dauert 3 Stunden. Ya, 3 jam, von 9 bis 12 Uhr. 9, von 9 bis 12 Uhr. Ya. Jadi dari jam 9 sampai jam 12. Ya. Der Unterricht dauert 3 Stunden von 9 bis 12 Uhr. Ya. Jadi di sini ada 9 dan 12 ya. Kalau dalam bahasa Jerman itu kita harus hemat juga dalam menggunakan kata-kata. Jadi sebaiknya kita jangan terlalu sering mengulang-ulang sebuah kata dalam satu kalimat. Misalnya di sini contoh kita tidak bisa mengatakan der Unterricht dauert 3 Stunden von 9 Uhr bis 12 Uhr. Sebaiknya adalah seperti ini ya, von 9 bis 12 Uhr. Jadi mulai jam 9 sampai jam 12 ya. Von 2 bis 3 Uhr kommt dann mein Freund ya. Von 2 bis 3 Uhr kommt dann mein Freund ya. Dari jam 2 sampai jam 3 teman saya datang ya. Jadi dari jam 2 sampai jam 3, antara jam 2 dan 3 dia akan ada bersama seorang teman ya. Atau saya akan ada bersama seorang teman atau teman saya, mein Freund ya. Jadi seperti itu ya, untuk mengatakan sebuah waktu jam menunjukkan pukul berapa, kita harus menggunakan kata Uhr di belakang angka. 7 Uhr jam 7, 8 Uhr jam 8, 9 Uhr jam 9, 10 Uhr berarti jam 10 ya. Nah, kalau kita mau mengungkapkan atau mengatakan sebuah durasi yang berarti juga jam dalam bahasa Indonesia, maka kita akan mengatakan 2 jam, Stunde, harus kita menggunakan kata Stunde dalam bahasa Jerman. Misalnya, saya memerlukan 2 jam. Ich brauche 2 Stunden. Ya. Atau ich habe eine Stunde Zeit. Ya. Atau der Unterricht atau pelajaran itu berlangsung 3 jam. Der Unterricht dauert 3 Stunden. Ya. Jadi seperti itu, durasi kita menggunakan Stunden untuk menunjukkan jam, sedangkan pukul jam berapa, kita akan menggunakan kata Uhr ya. Ya, sekali lagi saya ulangi, baca semua ini ya. Ein Tag hat 24 Stunden. Eine Stunde hat 60 Minuten und eine Minute hat 60 Sekunden. Ja. Ich habe eine Uhr. Jetzt ist es 8 Uhr. Der Unterricht beginnt um 9 Uhr. Ich habe noch eine Stunde Zeit. Der Unterricht dauert 3 Stunden von 9 bis 12 Uhr. Von 2 bis 3 Uhr kommt dann mein Freund. Ya, ini adalah bacaan kita malam ini. Coba kita lihat seperti apa selanjutnya. Nah, ini adalah bagaimana untuk lebih memperdalam penggunaan Uhr atau Stunde. Ya. Sekali lagi, Uhr adalah menunjuk waktu, Stunde adalah menunjukkan jangka waktu, ya, seberapa lama. Ya. Kita perhatikan contoh berikut. Ya. Ich habe eine Uhr. Ya. Ich habe eine Uhr. Berarti saya memiliki sebuah jam. Ya. Kemudian meine Uhr geht richtig. Ya. Meine Uhr geht richtig. Ya. Jam saya tepat, ya, cocok waktunya. Ya. Geht ini berasal dari sebuah kata kerja gehen. Ya. Kalau tulisannya nanti gehen, ya, tapi kalau sudah dikonjugasikan karena di sini ada meine Uhr, ya, sie geht richtig, ya. Dia pergi benar, ya, pergi benar. Richtig adalah benar. Ini artinya adalah tepat, ya. Jamnya tepat, ya. Jadi tidak terlambat, tidak telat, ya, atau tidak terlalu cepat, ya. Itu maksudnya. Meine Uhr geht richtig. Jam saya tepat waktu, ya. Kita akan membicarakan mengenai hal ini. Ini adalah sebagai sebuah ungkapan yang sering digunakan dalam bahasa Jerman. Ya. Geht ini sering kali kita pakai, ya,
dalam hal ya menunjukkan sesuatu itu berjalan ya. Sama dengan laufen, sama dengan laufen kita juga sering pakai ya. Nanti Anda akan pelan-pelan akan membiasakan diri untuk menggunakan kata-kata yang paling sering digunakan seperti haben, kemudian geht ya. Ya, itu akan sering kita gunakan ya. Kemudian contoh selanjutnya, wie viel Uhr ist es jetzt? Ya, wie viel Uhr ist es jetzt? Ya, jam berapa sekarang? Wie viel Uhr? Kalau kita menanyakan jam berapa, maka kita menggunakan wie viel Uhr. Kemarin kita sudah mempelajari juga kata wie viel. Ya. Wie viel ini berapa? Ya. Sedangkan kita juga bisa menggunakan untuk menanyakan jam ya, wie viel Uhr ya, wie viel Uhr ist es jetzt ya, wie viel Uhr ist es jetzt ya, berapa jam, jam berapa sekarang ya, jam berapa sekarang, wie viel Uhr ya. Nomor 4, es ist jetzt 9 Uhr ya, es ist jetzt 9 Uhr. Seperti yang tadi saya jelaskan mengenai penggunaan es di sini adalah sebagai kata ganti dari sesuatu ya. Dan ini menunjukkan juga sesuatu, es ist jetzt 9 Uhr ya. Jadi sebagai subjek ya, tanpa subjek tentu saja kalimat itu akan pincang ya. Makanya karena itu kita perlu sebuah subjek ya. Dan kata kerja atau juga sein di sini ditempatkan di tempat kedua. Jetzt adalah keterangan, 9 Uhr juga bisa dikategorikan sebagai sebuah keterangan ya. Es ist jetzt 9 Uhr. Sekarang sudah jam 9. Nah. Der Unterricht beginnt um 9 Uhr. Ya. Pelajaran mulai pukul 10. Ya. Pelajaran ini dimulai pukul 10. Beginnt ya, berasal dari beginnen ya. Berasal dari beginnen ya. Der Unterricht beginnt um 10 Uhr ya. Pelajaran itu mulai jam 10 ya. Ich habe noch eine Stunde Zeit. Ya. Ich habe noch eine Stunde Zeit. Saya masih punya waktu 1 jam. Ich habe noch eine Stunde Zeit. Ya. Kemudian yang 7, wir haben von 10 bis 12 Uhr Unterricht. Ya. Kita memiliki pelajaran dari jam 10 sampai jam 12. Ya. Jadi von bis ini juga harus diingat ya. Wir haben von dari jam 10 sampai jam 12 ya. Tetap urnya ini taruh di belakang ya. Unterricht di paling belakang. Wir haben Unterricht, ya. Wir haben den Unterricht bisa juga ditaruh setelah haben ya. Wir haben den Unterricht von 10 bis 12 Uhr ya. Ini tergantung selera bagaimana kita membuat kalimat ya. Wir haben von 10 bis 12 Uhr den Unterricht atau Unterricht bisa ya. Kemudian, der Unterricht dauert 2 Stunden. Ja. Der Unterricht dauert 2 Stunden. Pelajaran itu berlangsung 2 jam. Ya. Berjalan 2 jam, berlangsung 2 jam. Der Unterricht, pelajaran itu berlangsung, dauert 2 Stunden. 2 jam. Ya. Ya, inilah contoh-contohnya dari beberapa untuk menjelaskan bagaimana mengenai waktu. Ya, seperti tadi kita sudah melihat bagaimana menggunakan Uhr ya dari 1 sampai nomor 5 ya. Kemudian mengenai durasi waktu adalah di sini nomor 6 ya, nomor 7 masih wir haben von 10 bis 12 Uhr Unterricht ya. Jadi ini adalah keterangan mengenai jam kapan itu dilaksanakan ya. Oke, selanjutnya saya akan menampilkan lagi mengenai kosakata yang sudah pernah kita sebut atau pelajari dalam bab ketiga ini ya. Jadi ini adalah bagian pamungkas dari bab ketiga. Jadi untuk kali berikutnya atau video berikutnya kita akan sudah menginjak ke Abschnitt 4 ya.
ke bab 4 ya. Dan seperti biasa, setiap akhir bab tersebut saya akan menampilkan lagi kosakata yang pernah kita pelajari untuk mengingatkan Anda agar bisa menghafal dan menambah kosakata ya. Berikut ini misalnya di Zahlen angka-angka ya. Bezahlen membayar, billig murah, der Brief kata jamaknya Briefe surat, das Briefpapier, die Briefpapiere, kertas surat, das Geld, uang, der Geldschein, die Geldscheine, uang kertas, das Geldstück, menjadi Geldstücke, uang logam, kaufen, membeli, das Kleingeld, menjadi uang receh, ya. Kosten, harganya, der Euro, mata uang Eropa, ya. Das Papier, atau di Papiere jamaknya kertas, di Rechnung atau Rechnungen jamaknya tagihan. Kemudian rechnen menghitung, menjumlah ya. Der Schein ya, die Scheine uang kertas, das Stück, die Stücke uang logam, teuer mahal, weiter zählen menghitung terus ya. Weiter zählen menghitung terus. Ini adalah sebuah kata yang kita sebut dengan kata yang bisa dipisah ya. Kita akan mempelajari kelak di bab-bab yang akan datang ya. Sekarang saya hanya menyebutnya ke hadapan Anda agar pertama untuk warming up, untuk juga bisa mendengar terlebih dahulu, dan nanti pendalaman akan kita berikan di salah satu bab di depan ya. Jadi kita sekarang perhatikan, pusat perhatian adalah zählen, menghitung. Tapi kalau ada weiter zählen berarti terus menghitung ya. Wie viele, berapa, die Zahl, zahlen, angka, zahlen, membayar ya. Zählen, menghitung, zuerst, pertama-tama, das Demonstrativpronomen, kata ganti tunjuk, das ya, sich merken, perhatikan ya, perhatikan, sich merken. Ini juga sebuah kata kerja yang kelak akan kita bahas secara khusus ya. Apa yang kita sebut dengan reflexive verben ya. Reflexive verben akan kita bahas kelak. Yang Anda perhatikan saat ini hanyalah yang ini aja, sich atau merken, perhatikan, oder atau wie viel, berapa ya. Kemudian die Zeit ya, waktu. Ich habe Zeit, saya ada waktu. Die Minute, menit. Die Sekunde, detik ya. Die Stunde, Stunden jamaknya, jam. Der Tag, die Tage, hari. Die Uhr, die Uhren, jam. Es ist 8 Uhr, ini jam 8. 8 Uhr, pada jam 8. Semua ini ada pembahasan khusus kelak. 8 Uhr, bagaimana menyebutkan waktu. Wie viel Uhr ist es ya, jam berapa sekarang ya. Von titik-titik bis, dari, sampai ya. Ya, demikian pelajaran kita kali ini ya. Dan saya harap ini juga menambah wawasan Anda. Mudah-mudahan kita atau Anda selalu senang ikut belajar bersama saya. Dan mudah-mudahan ini juga bisa membawa manfaat ya, menambah pengetahuan dan bisa segera menguasai bahasa Jerman. Saya ucapkan banyak terima kasih atas perhatian Anda. Dan mudah-mudahan kita bisa berjumpa kembali di episode berikutnya ya. Dan Dankeschön, terima kasih. Nicht vergessen, jangan lupa di subscribe, di komen, kasih jempolnya atau share ya. Jika ada pertanyaan seperti biasa, silahkan Anda kasih komentar di kolom komentar ya, agar saya bisa membahasnya kembali jika ada sesuatu hal yang kurang jelas ya. Dan saya harap kita bisa bertemu kembali. Auf Wiedersehen, sampai jumpa lagi. Tschüss.